EM Health and Jotono pal khe yapha ta thakdi, yapha tamlai tongdi, line khaiwi chini ang bwrwi bodolno koinai, line khaiwi borom ri thana bagwi ang aswk kaisa kaisa khe bung saliya. Jotono yapha ta thakdi, pal khe yapha tamlai tongdi, chini sir chwngno borom ri tongma, kebo yapha ta thakdi, yapha pal khe tamlai tongdi, naithothok khe jotono. Chini football final no naina bagwi phainai takhuk bukhuk chwngno ang koyo. Chini mon tabukni bisingo chini khela suru wng thanai, chini final khela. Hambai. Hambai nongno. বাংলাদেশের জীবনের লেগে থাকবো। একদিনের লেগে ইয়ে আনন্দ, কিন্তু সারা জীবনের লেগে যেন না। ঠিক আছে? Diben, sao painai, sao paiya. Abo kwplaini borok nirbhor khaio. Okay. Khoroksa to dikhinai, khoroksa harinai. Hai mankha? Tini oro Asarambari. Wish khe di, ha? Je to o khela thwngnai rokno ang jotono hambai rio, hinkhe norok khela thwng phano mane discipline khe thwnglai di, mang hinkhe ro o joto jang jang ni hukra rok naini mang tong bok ye, hinkhe norok mane aswk dumlai rok ye ta thwnglai di na, jotono kaham khe thwnglai di norok, khakchang ha. Ang koinai naithothok khai khela no naina bagwi, jate bisringkhola wngyawi. Chini MDC sir football belai. Tei Khowai zonal no hinmano omo. Oro 23 ta village committee ni bisingo chini YTF rok local football tournament khlaikha. Tournament ni tini final day, final day o Asarambari BC bai Pochim Champachhara Village Committee tini final match thwnglainai. Prothom je wngnai first prize bini tongnai 8000 rupees, runner up ni bagwi 5000 rupees. Tini belai kha tongthokmani kok o football match o chini EM, ARDD ebong health ni Komol Koloi oro uposthit tongo, chini local MDC, senior most politician Ananto Babu oro uposthit tongo. Tei All India Under 19 ni team ni goalkeeper Lakshmita Reang bo chwng bai oro tongo. Match ni ses porjonto tini ekta nischoi face langnai, ang siya bo team jidinai, kintu ekta team obossoi jidinai. Tini board rok bo nukya, borok yakung rok toklaio, age ang asole onek khela naiya balugwi thangkha. Je kaham thwngnai borokno jidinai. Ebong o match chwng tabuk udbodon khlai rwnai, rimani pore ang le oroni ma kutulnai, ani tei kaisa appointment tongo, meeting tongo. Phiyaba chini Honorable EM ARDD ni Komol Koloi bo tini oro je painai rokno trophy ebong medal bo torinai, medal rok bo tini relangnai. So please enjoy the match and this will be very exciting match, I think. Thank you. Asarambari ni player shot ri roga, mat baire. Asaram, Pochim Champarok hembunai. Tini MDC sir football bui roga, belai no naithothok khai. Chini sir chwng bol bulai tongkha. Chini e khela. Tabukno suru wngkha. Tabukno bising suru wngkhanai. Jotono ang koinai naithothok khe khelano naina bagwi. Jate bisingkhola wngyawi. Mani kunu porishrom nangliya. Belai sohoj khe gol risikha Asambari team ni ek gol rijak, erpore Poschim Champarok 0. Nai naigwna Poschim Champarok o gol no surogwi de man. Chesta khlai tongo borok bo gol no surokna bagwi. Out o ball thangkha, Poschim Champarok out khitanai. Asrambari mato, gol, boundary baire thangkha ball. Foul manjak na sakhaio. Bokhorok saka yakung kwchak kwlaijak. Asrambari ni player ni, abo loge foul manjak na. Tabuk foul bunai Asrambari ni player. Bukha belai no shot naithok bai. Erpore Poschim Champani.